Nyob zoo na, ntawm no yog tshav pob 52 na. Neeg kuj coob kawg nkaus li thiab na. Tam sim no cov neeg los nkag hab los nyob hauv hab tag lawm. Tuaj na, tshav pob 52 tsis tau xaus na, tseem yuav pov ob peb hnub ntxiv, tseem yuav pov txog vas thib 25 los yog 28 no na. Cov neeg los zaum hauv hab coob tshaj plaws tiam sis mas pem no cov neeg tseem pov pob coob tshaj plaws li thiab na. Tuaj na, tshav pob 52 tseem tsis tau xaus na. Hnub txog hmo kuv thiaj muab los ntxiab tes tau tsis tag. Li mas ua nyoog xwb mog, tab sis mas tam sim no paug pab av tag. Coob tshaj plaws thiab. Tshav pob 52 na. Coob kawg nkaus li na. Tam sim no twb yog tav su lawm, cov tub hluas ntxhais hluas pais hloov khaub ncaws pais tsev pais nrhiav mov noj tag lawm tsis tshua coob lawm tab sis mas ib pliag saum no ces nws rov qab tuaj coob heev li na. Pov pob ib co nyob ib thaum li. Yog tias lawv sawv daws los pov pob ua ib thaum kiag ua ke tej zaum yuav zoo nkauj heev li na, tab sis mas ib leeg ob peb tug pov pem toj ob peb tug pov nram hav li. Ib co pov rau puag nram no, ib co pov rau puag pem no li na. Leej twg nyob ze ces tuaj na, 52 tsis tau xaus pob na. Yog vas thib 20 tawm vas thib 25, 28 no mam li xaus na. Leej twg nyob ze ces tuaj koom tau ces tuaj na. Es los ntsib nej li no xwb os. Nyob zoo nej sawv daws.